Muiq-eu arnan yawshuif-anr yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lof-aer, gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan muiqdui dui aryamq tiq yamq aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof-aer jaceuq kar-eu. Ngaq nae ngaeq-eu video deuq-anr bae narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-eu video heudeuq tiqtiv share-awr nae aqcawq-anr birkhawq naeq-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Iqnan muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, aqduimaf Miqyaer-euq yaeryiq dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Kali-euq sarkir laer mae. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv smq deuv-anr tiq ghaq lof-aer gui nae dzawgeuf ma. Arlawq, Jarlif yawbae deuv-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer gui kar-eu. Lurkaf yawhuiq 24 yawzaq 48-anr tiq ghaq lof-aer gui ma. Arlawq, nawmaf heudeuq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq mae laer boftaq-euq mae. Yagaq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Dawq heudawq Sanqpaq Yeqsur aqjeq ghae aermawf-eu nga laer ngeur nar, aqyawf mq khoertav ghofdav ler-eu dawqpae paelar-awr nae dawq ngaeq shaqshaq-eu keuvlar-euq dawq pyeuf mae. Arlawq, aqyawf mq khoertav ghofdav ler nar, aqyawf bi oe ma laer aertaq-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khoer maqoe keuvni, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bidawq-eu gharduq aqyawf maeqtaq yaf-euq mae. Yawsanr Miqyaer khoer oe ngaejawr-aq, ngaq-euq sarkir nawmaf ma laer aermawf-eu mae. Arlawq, aqmeq. Teumirnae, Beqdeqgordeq ghae ngae nan, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf le-awr, zaqlanr deuq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu lafsawq deuq bif le-euq mae. Khoertav nar, zaqlanr deuq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuflar-euq mae. Arlawq, aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr za-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir mae. Arlawq, aqduimaf Maqtaeq 24 yawzaq 14-anr tiq ghaq lof-aer par gui kar-eu. Maqtaeq 24 yawzaq 14-anr aqjox boftaq nga laer aqduimaf haw kar-eu. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-euq gharduq sarkir pyeufni, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq doeni yamaeq-ir taef-a. Khoernar, arsaq saq-eu aryamq keuvle taef-a. Yagaq-euq Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-anr dawq heu ngaeq yaf-euq mae. Mirtsaq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu garkawv, mirtsaq doeni aqyawf-euq garkawv sarkir bipyeuf-eu garkawv aqyawf ngaeqtaq-euq mae. Aqyawf yawmuiq-eu garkawv, aqyawf kakhof nya-eu garkawv sarkir bi kamq mawf-eu mae. Daefzir lafkhoer khawf sarkir bipyeuf mawf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, nawmaf ngaq-euq sarkir ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui Jarlif smq deuv tiq deuv-anr tiq ghaq lof-aer par gui kar-eu. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawzaq 32 pyeuf mae. Aqpoeq aqpiq deuq-anr Miqyaer nae dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu nganyaf nawmaf-anr maeqnaeq-eu ma. Yagaq-euq Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Sanqpaq Miqyaer nae aqpoeq aqpiq deuq-anr dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr, aqyawf-anr kharjan-awr khar geuf deuq-anr maqbyav-ir daef jeq bif uqtaf, kakhof jeq bif uqtaf, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu uqtaf, yawtsaq-eu dawrshawr-aq bipyeuf lar-eu uqtaf, tsawrmuiq tsawrshawr bipyeuf lar-eu uqtaf, mq khoertav Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf, Beqdeqgordeq ghae ngae nan zaqlanr deuq khoertav bi oe-euq mirnae, khoer-anr nae tiqtiv aqduimaf Yeqsur Kali-anr za-euq deuq khawf, Yeqsur-euq zaqlanr par pyeuflar-euq mirnae, sarkir heu aqcawq-anr yajawr naeq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof nya-eu garkawv aqduimaf maqsiq nya deuq-anr parya jawr naeq-eu mae. Aqduimaf maqsiq nya deuq-anr parya daef maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan aqduimaf muiqdui dui aryamq heu nya lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf ngae sharnoeq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf-eu laer aer ngaejawr-aq, pyurshuir jav-eu hawr-eu pyurshuir maqjav-eu naeq maqtaf, smrmuiq muiq-eu hawr-eu irshaq shaq-eu naeq maqtaf. Tsawrhaq tiqdeuq-aq nav pyurshuir jav nar, or, Miqyaer-euq sarkir nga laer noeq-eu mae. Or, tsawrhaq tiqghaq nav irshaq shaq nar sarkir maqdov lar nga laer noeq-eu mae. Heu naeq-aer maqtaf aqnyir deuq. Maeqtsoeq yawcaer jawrkhawf ngir Sanqpaq Yeqsur Kali-anr za-euq tsawrhaq ngar yawshaq nya laer maqnoeq ni, Yeqsur yawmuiq-eu garkawv ngaeqpeuq lar gar aer-eu mae. Aqmeq. Pyurshuir jav-eu tsawrhaq khawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr za ghaq ngaejawr-aq, yawqha-euq daefzir yawqha taqnyir lar-awr nae, Yeqsur Kali-euq gharduq myawqkhaer ov nya lar gar aer-eu mae. Aqmeq. Heu-aq Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf mae. Pyurshuir jav-eu hawr maqjav-eu naeq-aer, smrmuiq muiq-eu hawr irshaq shaq-eu naeq-aer maqtaf. Aqjeq-anr taf nga, Sanqpaq Yeqsur Kali nae bif-euq daef-eu jeq za-euq naeq-aer taf-eu mae. Aqmeq, haleluya. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr par gui kar-eu. Maqkuv yawhuiq 5 yawzaq 20-anr aqduimaf par gui ma. Maqkuv yawhuiq 5 yawzaq 20-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf ghof-ir-awr Yeqsur aqyawf-anr arnavni cawba naeqlaf-euq garkawv, Deqgaqbawrlir mirkhanq doeni jawrnaeq-ir-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf zanqle-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan Jarlif heudeuq-anr panmaeq luf-eu garkawv-aq aqjeq nga. Gaqdaqlar mirkhanq-anr jav-eu lawqbymr tiq hmq-anr jawr-eu zaqguq tiq ghaq-euq garkawv mae. Gaqdaqlar mirkhanq-anr jawr-eu jav-eu lawqbymr-anr jawr-eu naef ur-eu zaqguq tiq ghaq, Deqgaqbawrlir mirkhanq-anr nae canr canr oe nae candov lef-euq jeq pyeuf nga. Aqyawf daefzir lafkhoer yawsanr tiq ghaq nae paftawf taq-euq baqdanae, aqyawf daefzir lafkhoer naef saqdaq nae paftawf taq-euq baqdanae, aqyawf daefzir lafkhoer naef saqdaq nae uvlanr taq-euq baqdanae, aqyawf daefzir lafkhoer naef saqdaq jawrluf-eu baqdanae, aqyawf nuinoeq tiqjeq aqyawf maqmr nya. Naef saqdaq nuinoeq taef-aer yawf mr mae. Naef saqdaq bimr mawf lof-aer taef-aer aqyawf mr mae. Teumirnae naef saqdaq khoeq-eu ghaef-eu laer, lavcawv-eu laer, lavpyav-eu laer lar-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq lof-aer, naef saqdaq aqli teughaq-euq daefzir-anr, yaqguq teughaq-euq daefzir-anr uvlanr ler ngaejawr-aq, aqyawf-euq daefzir-anr lavcawv gharduq, lavsaef gharduq, lavshaq lavzanq gharduq ur gar yamawr-euq mae. Aerkhawf tiqnan keuvle ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer lawqjif-awr nae, Gaqdaqlar mirkhanq-anr jav-eu lawqbymr pawbaq-anr le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lekeuv ngae, aqyawf coeqdov lef-aer nae hale-eu mae. Or, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur-or, huiqdui gordui dui Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur-or, nawr ngaq naeq-aer jeq tafle. Ngaq-anr yarkhaq taqdar naeqlaf siq, ngaq-anr siqbur lanma taqbi naeqlaf siq laer tanqshar-euq mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae narhaq-euq mae. Aqjox narhaq la? Nawq-euq tsawrmyanr aqjox kur le laer narhaq naeq mae. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq yawmyaq-eu yaermaf laer ma laer aer-eu mae. Yawmyaq-eu yaermaf laer ma laer aqyawf aqjeq mirnae heulof aer-eu nga ngeur nar, aqyawf daefzir lafkhoer naef saqdaq armyav mawrni ur nga laer ngeur nar, 2000 mawr nae 3000 mawr, 3000 mawr nae 4000 mawr yawkaq-anr ur-eu tsawrhaq pyeuf mae. Sharnoeq hawsher, aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-anr naef teumyav myav-aer ur nya laer aer ghaq zanqler paq ghae mae. Teumirnae aqyawf daefzir-anr naef saqdaq teu lavcawv-eu gharduq, lavsaef-eu gharduq, lavpyav-eu gharduq laejae duidui luf mae. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir-anr ghae naef saqdaq lavcawv luf mae de, lavcawv mawf mae de, lavpyav luf mae de, lavshaq lavyanq luf mae de, daq lavgaq mawf mae de. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer shardiq taq kar-eu. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf heulof-aer par tanqshar-eu mae. Siqbur lanma taqbi naeqlaf siq. Khoer pawbaq-anr aqyaf tiqdeuq gav nga. Aqyaf khoerdeuq-anr bi ur-ir laf laer aqyawf shar-eu mae. Naef saqdaq khoerdeuq shar-eu mae. Aqyaf khoerdeuq armyav mawrni byan-eu nga. Khar teq-eu 2000 mawr byan-eu mae. Khar teq-eu 2000 mawr byan-eu lafkhoer naef saqdaq khoerdeuq dov-ir-awr nae, naef saqdaq khoerdeuq yaqguq khoerghaq-anr nae dov-ir-awr nae, aqyaf baqmaf-anr bae ur-ir ngae maqder ler-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq nuima lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq-euq mawrdo lafkhoer naef saqdaq armyav myav jawr nya-eu nga laer ngaq-anr zanqler mya. Aqyaf 2000 mawr byan-eu naef saqdaq khoerdeuq maqur der-a. Teu-eu baqdanae baqgha pyaf-anr cawqka ghae-awr nae gaqsaef jir-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, zaqguq khoerghaq-euq daefzir-anr nae naef saqdaq dov-ir-awr aqyaf baqmaf-anr ur-ir ngae, aqli zaqguq khoerghaq muiqlar-euq mae. Aqmeq. Haleluya. Aqli zaqguq khoerghaq Yeqsur Kali baqdanae buq-ir-euq mae. Aqli yaqguq-eu ghaq Yeqsur Kali baqdanae, Yeqsur Kali-euq daef-eu jeq za-euq mae. Teumirnae aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqjox aer nga. Or, Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu mae. Ngaq-anr nawq naeq-aer bijawr naeqlaf, nawq naeq-aer bi caw tae le naeqlaf, nawr khar ir gar ir ma laer, nawq naeq-aer bijawr naeqlaf, nawq naeq-aer bi oe naeqlaf, nawr khar jawrgar bijawr naeqlaf laer tanqshar-eu mae lawq. Khoerngae, zaqguq khoerghaq-anr Sanqpaq Yeqsur jov-aer naeq nga. Nawr ngaq naeq-aer taqjawr laer aernaeq mae. Nawr ngaq naeq-aer taq-oe laer aernaeq-euq mae. Iqnan tsawrhaq yaq lawnmr-aq, or, yawmuiq ngar, nawr ngaq naeq-aer oe-awq, nawr ngaq naeq-aer anrle-awq, nawr ngamaf armur anrle-awq, toer mur bigeuf ma, urkar bigeuf ma, saqyir bigeuf ma, yawhuiq bigeuf ma laer ngaejawr-aq, coeq-anr ghae mae lawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq lawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, nawr ngaq naeq-aer taq-anr le laer aernaeq-euq mae. Nawr nawq-euq mirkhanq-anr ghofler-awq. Nawq-euq mirkhanq-anr ghofler-awr nae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq arnav gaqnya-euq garkawv jawrnaeq ler-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerlof durni, uqsoe yawzaq 20-anr duigui ghae lof-aer, zaqguq khoerghaq aqyawf nae jawr-euq mirkhanq-anr tiqgar sar tiqgar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr arnav ghawqshaq gaqnya-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur aqbi buq-ir-eu yawsanr pyeuf-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf-anr cawba naeqlaf-euq garkawv, Deqgaqbawrlir mirkhanq-anr keuv jawrnaeq ler-euq mae. Cavgaq cavgaq-aer canler-euq mae. Aqyawf muiqlar-awr nae Yeqsur Kali-euq sarkir za-euq mae. Yeqsur Kali-euq sarkir khoer aqcawq-anr byaqnaeq nyalar-euq mae. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Aqli khoerli Yeqsur Kali yawmuiq-eu garkawv, Yeqsur Kali kakhof nya-eu garkawv aqcawq-anr cavgaq-ir-euq mirnae, aqcawq yagaq-awr nae zanqler-eu mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, nawr maqaer ngar maqaer, Yeqsur Kali-anr za-euq tiq ghaq maqlor. Yeqsur Kali-anr za-euq tiq ghaq ngeur nar, aqdui daefzir baqdanae aqcawq zanqler ni yawdaef daef kar-eu. Aqdui sarkir kaqdov laf-eu baqdanae aqcawq zanqler-awr Yeqsur-anr janlarni sarkir kaqdov kar-eu. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir-aq aqduimaf mae. Aqduimaf-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir ma. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr jagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr cavgaq ngae, aqcawq zanqler-eu mae laer Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq nga. Maqkuv yawhuiq 5 yawzaq 20-anr heulof boftaq nga. Teumirnae sarkir laer aer ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq sarkir khoer maqngeur-eu tiqjeq jav siq lawq. Aqjeq nga laer ngeur nar, Noraq paeq-aq-anr bae Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq mae. Mirtsaq-anr bae ircuf bi danqpymq ghaq-awr nae, Noraq paeq-aq lawq-anr nae oedov ngae, jeqya shaev-awr Miqyaer-anr lawr-euq mae. Khoerngae, mq-anr aqdele khanq bijav lar-euq mae. Aqdele khanq khoer-aq ngaq-euq sarkir ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqmeq. Aqdele khanq heu kharmawr ngae, ngar mirtsaq heusiq-anr ircuf nae maqpar shawr dzae ma. Ngar mirtsaq heusiq-anr ircuf nae yarkhaq maqpar dar ma laer aermawf-eu sarkir ma de laer aernaeq-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqyawf-euq daefzir lafkhoer Noraq aqdele khanq khardov lar ngae, Miqyaer-euq sarkir-anr hawmawr hawmawr-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer laqkhaq caer caer daef-euq mae. Khoerlof durni Aqbyaqhaq daefzir khawf heulof dur mae. Aqyawf khawfni 75 khof khawvlar-euq gar Sanqpaq Miqyaer kur ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq kurdanq-anr aqyawf jan-awr nae caw tae ler ngae, aqyawf 100 khof dawqpae paelar-euq gar bawvkhov maeqdzaq yaeq-euq mae. Heu-aq Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu sarkir pyeuf mae. Khoerlof durni iqnan aqdui daefzir lafkhoer khawf heulof dur mae nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir laer ngaejawr-aq, nawr Yeqsur Kali-anr marmarni jan-awr nae hageuf ghaq maqlor. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ghaq ngeur nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr mq nae bartirsaq mr taef-a. Heu-aq ngar Yeqsur Kali-anr za ghaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq ma laer aer-eu sarkir pyeuf mae. Aqmeq. Tormar-iq gaq-euq nyir deuq-or, iqnan yagaq-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae yawqha-euq gharduq guiqlanq baw ngaejawr-aq, tiqtiv shaer naeq-awr nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiq ghaq lof bi khawq kar-eu. Yawdaef daef ngae, yagaq-euq gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf pyeuf-aer yawdaef daefnya-eu tiq ghaq sar-eu tiq ghaq pyeufluf laer Yeqsur tsawrmyanr mq guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghoeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf, yawqghaq jeq-anr nawq laqkhaq caer luf.